pulak kiknate hi zongin, tua ciangin ah i hun a tawpna lamah ci bilbel nin, ko lam panin ah hun nei kik in leh tua khit teh inntek lam pan cih tua kidawng diamdiam in ah tuni hun pai nin. Tua dingin ah i kipatna dingin ah thungetna ken hong nei masa ni ngei le maw, thungetna nei ni. Itna, hehpihna, sianthona, vangliatna, minthanna tawh dimin itna Pasian ahi ka Topa uh Pasian. Pa aw, tuni-in ah na tate hun nuam, hun kilawm nong ngahsak a, Kawlgam leitang hi ta leh leitungah siatna, huihpi, guahpite le zinlinnate hi zongin, gal le sate hi zongin, leitungah buainate in kote hong tuam mah ta leh, tuni-in ah na tate in tuan bangkot sungah mophakna hun ka zat nadingte uh sungah a kipat a laizang a tawpna ciang dongah hi zongin, le mailam ka nuntakna uh dingin itna a kipsemna hi zongin, itna ka picinsakna uh hong suaksak ding le tuni-in ah ka vaihawm khop ding uh itna thu kisun tuahnate sungah hun nuam le hun kilawm hong ngahsak ding Topa na khut sung ki-ap kawmin, ka hunte uh adingin ah nangmah vangliatna thak hong tungsak ding Topa nangmah hong zawnin, Jesu Khrist min suan ki-apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Masa penpen in ah khuahunte a kipan kim le paam a hoih thei penpen, a kilawm thei penpen a hun hong zangsak i biak Pasian in ah minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Hih bang dan hun nuam ngah kha dingin zong kilamen het lo, gelgel ahih zenzen hangin ah, i hunte hong kithuahpih in ah hong zangsak thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna ko masa hi hang. Nakpi takin ah biak Pasian tungah lungdam hi. Tua hi in ah Khaino le Ngaisente nupa pah ngai ni maw taw. A dingin ah ko zong thei kholkhol lo in ah, a pa uh hong nusiat, nungkum sawn, mani mate, 23 kum in ah amah zong a pa in ah, amau omna Mandalay panin hong nusia in ah, hong puato in ah, khua ah nah nuai ah hong vuito uh hi. Tua khawngin zong bel amau bel kiho thei zel ta zong hi leh kilawm, zan nitak bangin ah thudan ka kikup uh tak ciangin ah, Tedim ah na vang thei ding uh hiam, zia cia ko lah a tei vang lua om khol lo ka takte vang kei nu na ci in ah, a yang a Khaino in ah vang lo takpi ding maw, Tedim ah na vang man ding uh hia ci zel leh aman lah a deihna lang gen taktak khol lo in ah, vang lo ding, vang man lo ding kici mawk dan in ah, a yang vang leng bel vaikhak nop khat kiau bel hong nei le kilawm sa ta hing. Tua lai pek pan khawng a zong a na kipanpan khin in ah, tun laitak a lawm ngaih dan khawng zong i et tak ciangin ah, laitung pan ahi zongin a tuamtuam panin hi in ah, taktak a kimuh tak ci. Tua ciangin ah, Ahi zongin ah, amau i ki-itna pen nakpi takin ah thangten na hih tak ciangin ah zong, tua bang dan, tua bang dan hi kei, tua bang dan hi kei, mahmah zong Pasian in thupha hong pia ci, hong pulak nuam ing. Tampi tak kigen hangin ah zong, tampi tak zong kiciamteh khol lo ahih tak ciangin ah maw, a diakdiak in ah ko nah nuai lam panin ah, hih Khaino vai-a hong pai zipi ding teng, mopi ding teng hong ding khua cin a le, vai inn sungah i om kim hia le. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih. Kawl pan a pen hong ding nuam pha lo, Kawl pan cih tak ciang ding nuam bek hi na. Kua nunung a, Kawl sang siam a sun ze za ze mate. Ze tawh hong ding te pen ka nipi uh hi. Tua ciangin ah hih lai-a masa penpen ah pen ka ni no uh, ka ni tum pen uh maw. A ni lai pen bel nan tawm in ah a man hong zui thei lo, hong om thei lo suak ve maw. Tua ciang tua ni lai pen i tanu pen hi a nunga Lukgom pen hi. Tua ciangin ah nunga pen a pi Mang hi in ah a pianna pute uh maw. Kawlpi pang zui hi in ah tua ciak ciangin ah tua nunga pen Nu Hau hi in ah a pano uh zi hi in ah a pano pen nung mahmah in ah me kha mate. Tua in ah galkapte i tuinak pen bawlsak ding a galkapte in ah ana tua na sawl tua lai-ah bom kihkhai tak ciangin ah a phual ah hong sihsan pah me kha ka bagal pen uh i zi hi ci mate. Tua ciangin ah hih lai-ah Suan, a pa Suan pen bang di a pi ka tute uh ci mai ni maw. Tutak pen khatak hong ken uh hi in ah amah zong dam lo kei hi napi in ah a hiang hong han mahmah in hih ciang mang tung ai takte nakpi takin ah lungdam mahmah ngei. Hih lai-ah Mangpu vekin tu phot ni lek guai. Hiah Mangpu bel a upi maw. Thang Sawm Mang hi. In ah amau unau pen bel a lai a tunga